mi sta da dio devo provare anch'io provo io, ho la tua provo con la tua moto non so neanche dov'è la mia vito prendi la mia moto e il casco e falla dai e se ti ferma lì basta si, bravo potrebbe essere meglio purca bestia che rischio ma te scherzi ma ma va levati che devo andare io via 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 adesso proviamo vi faccio vi faccio vi faccio vi faccio vi faccio il casco è il casco vi faccio vi faccio qui arrivi qua pelato seconda prima è troppo a costa l'ho visto? stai controllo, presto devo finire davvero per me la vita cazzo, si? hai preso che cicciula? vedi? è il peso che ti frega vedi? è il peso che ti frega vedi? è il peso che ti frega vedi? è solo il peso che ti frega basta ho messo giù il piede giusto per ma è il peso che fa tutto bravo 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 appena va e viene su appena tiri la pressione e provi ridagli no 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 se sganci basta vada via i chap alla fine è venuto sullo stesso come hai detto? alla fine sei venuto sullo stesso io ho fatto una fatica da ramaduare e te sei salito comunque dai che io ti vengo dietro se hai avuto io ho fatto una fatica da e te sei la cosa ma tu ti vedi ma tu sei la cosa sbagli il peso di un attimo ti ciula però a 1 pelato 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 devi come dice il luigi vedete la frizione non devi mai sganciare se la sgancia il ciula a 1 a 1 qua in alto la tua no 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 qua no di qua no di qua me la ammazzi la moto due volte a 1 eh due volte a 1